Йӑлана пӑхӑнса чӑваш халӑхӗ ҫурхи ӗҫсене вӗҫлесен Акатуйра савӑнать. Республикӑри 15 районта вӑл ҫитес вырсарникун пулӗ. Уява ҫӗр ӗҫченӗсем мӗнле кӑтартусемпе кӗтсе илнине Екатерина Фомина тишкерсе тухрӗ. Кӑҫал хресчене ҫуракинче ҫӑмӑлах килмерӗ. Тырӑ, сӗт хакӗ улшӑнса тӑни йывӑрлӑх кӳчӗ пулин те мӗн палӑртнине пурнӑҫлама тӑрӑшрӗ. Ҫӗртме уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗ тӗлне республикӑра тӗш тырӑ тата пӑрҫа йышши культурӑсене 208 пин те 700 гектар акнӑ. Плана 13 район тултарнӑ. Ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, паян-ыран ыттисем те ӗҫе вӗҫлемелле. Хӑшӗ-пӗри акса пӗтерет паянхи кун. Ҫак ӑшӑ юратакан культурӑсене ӗнтӗ хуратул, хуратулсене акса пӗтереҫҫӗ. Планне тултараҫ тесе шутлатпӑр. И ҫав вӑхӑтрах нумай фермер паянхи кун хӑйсен площадьсене кӑтартасшӑн мар. Хӑшӗ регистрироваться тӑвасшӑн мар ӗнтӗ, халӑх ҫӗрӗсене илеҫ, пиншер гектар ҫинче ӗҫлесе пыраҫ. Статистикӑна хӑйсен цифрисене памасть тетпӗр ӗнтӗ. Ҫав фермерсене те, ҫав фермерсемпе те ӗҫлесе пымалла пирӗн малашне. Шанса тӑрап пӗтӗм район ҫак акатуйсен умӗн хӑйсен намӑсланмасть тесе хӑйсен ӗҫӗсене кӑтартса ӗҫлеме пӗлекенсен канма та пӗлмелле, ҫавӑнпа канма та ял халӑхӗ валли, ҫак ял хуҫалӑхӗнче ӗҫлекенсем валли, ветерансем валли, ыттисем валли тирпейлӗ, хитре, уҫӑ уяв йӗркелесе параҫҫӗ тесе шанса тӑратпӑр. Ҫӗрулми 7500 ытла гектар лартнӑ. Ку пӗлтӗрхинчен 700 гектар нумайрах. Патӑрьел районӗнче кӑна иккӗмӗш ҫӑкӑр 1500 гектар йышӑнать. Сӑмах май, акана Патӑрьелсем вӑхӑтра та кӑлтӑксӑр ирттернӗ. Халӗ икӗ кун, ҫӗртме уйӑхӗн 10-11-мӗшӗсенче Акатуйпа Сабантуй уявӗсенче савӑнӗҫ. Тӗш тырӑсене 14 000 гектар ытларах акса акрӑмӑр. Кӗрхи культурӑсем пирӗн 4600 гектарта вӗсем хӗл каҫрӗҫ питӗ аван. Ҫавӑнпа та пирӗн планпа ял хуҫалӑх министерстви планпа килӗшӳллӗн 18 пин те 700 гектар ака-суха ирттермелле тӗш тырӑсене эпир ӑна, паллах, плансене тултаратпӑр ӗнтӗ. Шанса тӑрасах килет. Кӑҫалхи ҫул пире Турӑ хӗрхенет, пире ҫанталӑкӗ вӑхӑтра ӑшӑ парать, вӑхӑтра ҫумӑр парать. Кӗркунне эпир акнӑ культурӑсене пуҫтарса илесчӗ. Хуҫалӑхсен халӗ тепӗр хӗрӳ тапхӑр пуҫланчӗ. Выльӑх апатне янтӑлама тухмалла. Иртнӗ ҫултипе танлаштарсан кӑҫал ҫак ӗҫе маларах пуҫӑннӑ. Сенаж хума тытӑннӑ вырӑна. Вот ӗнер ҫумӑр ҫунипе панха пока чарӑнса тӑратпӑр. Ҫулса пӑрахнӑ вот кӗске ҫитес вӑхӑтра типсе пырать. Тухатпӑр каллех сенаж хума. Эпир уже апат хатӗрлеме тытӑннӑ. Ӗне сӗчӗ чӗлхи ҫинче пулнине асра тытса утӑ сенажа вӑхӑтра технологие пӑхӑнса хатӗрлемеллине аса илтереҫҫӗ ял хуҫалӑх министерствинче. Ун чухне апат пахалӑхӗ те пысӑк пулӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Виктор Степанов.